Xws li kuv txheem txuas ntxiv no xav caw tij laug Nom thiab cov me tub me nyuam tag nrho nej sawv daws tib si los tham ob peb lo lus yog yeeb vim li cas koj ua txiv los yog koj ua tij thiaj li ho muaj rooj mov no caw cov kwv cov tij cov niam cov txiv cov txheeb cov ze sawv daws huv tib si tuaj. Yog li ntawd xav caw koj ua tij Nom Tub thiab cov me nyuam sawv daws, nej sawv daws los rau ntawm no. Lus kev niam txiv ces yeej sib hlub tsis hais leej twg na. Yawg kuj hais tias yawg tham li no xwb, tham tsis tau, tham ntau ntau los lub kua muag yuav los los thiab nej cov ua neej ua tsav, nej sawv daws tus paub li cas los nej nyob, luag hais tias koom zej koom zos ces nej yeej paub lawm ces uas thov zam lub txim pub thiab, yog lo lus ces yog tham li ntawd xwb. Niam txiv ces hais tau lo lus ces kawg li ntawd lawm thiab xwb. Lo lus tham ces yeej tias kua muag poob ces yeej yog li ntawd lawm na, lub tsis lub los kawg kua muag poob ces yog li ntawd. Ces uas ua li ne nej cov me nyuam ne leej twg ho yuav tham peb lo lus thiab zaj neb nyaj neb yog ob tug hlob. Ok, kuv mas kuv tsis txawj tham npaum li kuv txiv na, tab sis mas kuv lam los hais me me. Hnub no mas kuv zoo siab tias nej sawv daws tuaj na, kuv yeej xav tias, tias tej tug pom hnub no ho pom tseem no mas kuv zoo siab heev. Thiab cov nyob ze thiab cov nyob ze thiab cov nyob deb los tuaj tib si mas kuv zoo siab, especially kuv cov uncle, kuv twb tsis xav tias lawv yuav tuaj tab sis hnub no lawv tuaj txog, kuv xav tsis tas li, kuv xav tias, yog lawv tuaj txog no lawv muab kuv pauj kuv yuav tau lawm, kuv pauj pais ua tau, kuv twb xav tsis paub yuav hais cas rau lawv. Tab sis mas kuv zoo siab tias lawv sawv daws tuaj, cov txiv ntxawm tuaj, cov niam ntxawm tuaj tib si. Hais ib qho txog ntawm kuv niam mas kuv, thaum kuv niam qhov mob kiag mas yus tseem xav tias, ua cas tsis yog luag niam tseem yog yus niam, mas yus nyuaj siab heev na. Mas peb sawv daws peb tsev neeg nyuaj siab tas tab sis mas txog tam sim no ces peb twb zoo lawm ntau lawm, zoo lawm ntau lawm. Leej twg muaj question hais tias noj tsis zoo los ua tsis zoo no, mus nug kuv niam na, mus nug kuv niam, tsis txhob xav tias, o, tej lawv ua no zoo, tau mus nug kuv niam, kuv niam twb nyob ntawd na, kuv niam txawj paub piav nej. Peb tsis tau tias peb dim qhov kev tuag tab sis mas peb yeej zoo lawm ntau, ces zoo siab heev, zoo siab heev. Kuv li kuv tsis muaj tsis ntau hais thiab, kuv hais li kuv niam, kuv niam kuv txiv mas yog tus hlub koj tshaj tab sis mas kuv yog tus care txog koj na, tus txhawj txog koj tshaj. Koj mob qhov twg mas kuv yeej los nug koj, koj mob koj twb noj tsis tau mov los kuv tias niam, kuv coj koj mus Betfred every Sunday na. Kuv tuaj koj koj tsis tau pais na, kuv tsis nyiam kiag li. Kuv twb mus coj koj mus Betfred kuv twb them tib si thiab na koj twb tsis kam pais. Koj tau mus nrog kuv mus noj mov thiab kom loj tuaj thiab na, kuv twb tsis txhawj koj. Kuv tsis muaj tsis hais li, kuv koj niam. Tsis muaj tsis hais ntau, ua tsaug nej sawv daws tuaj pab peb thiab, nej cov sawv daws. Yam tab sis hais ua tsaug rau sawv daws tag nrho, niam lawv Tooj thiab kwv tij thiab Dab Leb thiab ob tug niam Dab thiab Dab Thaiv, Dab Thaiv thiab Vaj thiab cov kwv tij tag nrho, tuav ntees tsis txog los txog xav li cas. Peb ua kev zoo siab rau kuv niam ces peb yeej zoo siab tshaj plaws ces yeej tsis muaj tsis yuav tau. Kom kuv niam nco ntsoov hais tias kuv tseem ua koj tus nyab khov kho rau ntawm no, ces lwm hnub tos ob tug kwv yau thiab seb tus twg nkawd mam muaj nyab xwb. Ua tsaug nej sawv daws. Yeah, well, you can say something, you love your mom or you not love us, whatever. Everybody hear me? Good? Put the mic close to your mouth. Good right here? Yeah. Really say no, no. No, but I just want to say thank you for everyone that coming to celebrate Mom and be with her as Towards the close. Okay, all the way around here. But thank you for being here for Mom, just to celebrate her and to be with her and to shower her with many blessings. And just, you know, on behalf of Dur and I, we would just like to say that we love, you know, love Mom. And I'm very thankful for her for adopting me into the family. And so it's been a great fit. And so thank you to all of you for being here today. I'm trying. Gotta get my brother here. Yuav hais li, ua tsaug rau nej sawv daws nej txhua pab thiab. Peb thiaj ua tau ib rooj mov zoo no. Kuv tsuas xav hais rau kuv niam tias kuv muaj hmoo phem, kuv yug tau, kuv niam yug tau kuv los kuv niam ib tug ntshai. Kuv muaj me nyuam los kuv niam tuaj nco qab rau kuv na, kuv muaj hmoo phem, kuv tsis muaj kuv niam kuv kuj tsis paub yuav ua cas. Kuv tsis muaj tsis muaj los koj sim los lub rooj mov rau koj noj xwb kuv niam. Es kuv xav kom koj zoo mus es kom koj tsis txhob mob ntxiv lawm es kom koj tu mob zoo. Tsis hais tias peb twb tseem nyob no kuv niam, koj tsis txhob pab koj tug peb nyob es kuv, peb yuav tu koj kom zoo zoo. Peb tseem tshuav koj cov xeeb leej xeeb ntxwv thiab. Muaj dab tsi los koj hais peb, peb nyob deb los peb twb tseem nyob no kuv niam. Tsuas xav hais tias hlub hlub koj heev xwb kuv niam. Kuv tsis muaj lus ntau thiab, tsam kuv quaj thiab. Kwv tij tias mas thaum ub mas kuv ib tug me nyuam muaj tog ces kuv ho hais tsis tshua laib lus ces kuv hais lus tsawg tsawg kom peb xa lub niag mic no mus rau lwm tus xwb. Kwv tij tias mas yog tsis muaj leej twg mas yeej yog kuv, kuv zov kuv niam xwb, kuv niam mas yog kuv, kuv niam mas yog tsis muaj ib tug nyob tsev zov kuv niam mas kuv ib tu siab hais tias tsis muaj ib tug saib. Yog thaum kuv me na, leej twg tsis muaj, tsis muaj ib tug saib kuv na, kuv ib tu siab hais tias kuv tsis muaj phooj ywg, kuv tsis muaj kwv tij neej tsa los saib kuv, ua si rau kuv, ua kev lom zem rau kuv. Tsuas yog kuv niam ib leeg xwb, thiaj ua kuv lub neej tau zoo thiab ua kuv kawm ntawv tas lav ntawv thiab kawm tau ib txoj hauj lwm zoo. Yog tsis muaj kuv niam no kuv ib tu siab kawg nkaus. One year ago, my mom had cancer. It made me, all my limbs were dead when I heard the news that she has cancer. It's not something fun that you'll laugh about it and say, "Oh, it'll get over it," or "We'll go through medical care for it." Tej no ib tsis yog lus hais tias yog thaum muaj mob cancer no yus yuav tsum khiav tau ib txoj kev mus kho kom zoo. Nws tsis yooj yim npaum li nej xav, tab sis kuv tsuas hais tias muaj hmoo hais tias kuv niam muaj peb cov me nyuam no, muaj hmoo hais tias peb cov me nyuam no muaj kuv niam thiab. Peb cov ib tsev neeg no ib qho kawg, es peb hlub kuv niam kawg nkaus es kuv niam, kuv tsuas hais rau koj hais tias, txawm hais tias tsis muaj leej twg hlub koj los ib tseem muaj kuv, txawm hais tias mus yuav nyab los ib tseem hlub koj, ib tseem los thawj koj. Koj yog niam xwb, peb muaj ib leeg niam xwb. Ho kuv txiv los ua neeg nyob muaj niam txiv yug yus, txawm hais tias yog tsis muaj niam los tseem tshuav txiv. Es txhob txhawj na, kuv niam ib khov kho lawm, tam sim no los koj ib khov kho thiab. Yog koj nej pab los kuv ib tseem nyob no thiab. Ces kuv tsuas hais lus los li no xwb, tsam ib pliag kuv hais lus tsis meej. Ok, nyob zoo neej tsa, kuv tsis yog Mev, kuv tsis Indian. Sorry. Kuv paub tias nej xav tias kuv yog, ok, sorry. Yeah, kuv muaj qhov twg, ok, no hablo español, ok. Ces kuv tus tub ntxawg, kuv tub ntxawg, kuv yau tshaj Daisy, kuv yau, kuv phob Daisy. Kuv hais qhov lus kuv niam. Hais rau koj niam xwb mas tub. Hais rau kuv niam. Mom, kuv hais lus Amelikas yom. Kuv hais lus Amelikas ib zaug. Mom, I love you and I know sometimes it's rough, like, sorry. Niam, txiv hlub koj heev, kuv thov txim yog kuv tsis los, koj txhob xav cas mommy. Kuv paub tias ob zaug koj mus ua teb koj twb leeg los kuv yeej caum koj qab. Ob peb zaug kuv tsis caum koj los txhob xav cas. Don't be cry, okay? I love you, mommy. Okay, yog koj dab tsi koj tsis nug kuv, kuv thov txim yog kuv ua tsis tsis hais no, okay. Nej mus zaum, muaj dab tsi los mam li hu nej thiab. Ua nej tsaug sawv daws. Hnub no nej niam tau txais nej txoj kev hlub lawm ces yuav zoo lawm ntau na. Ok, ua no na, kuv yuav pib me me thiab. Kuv yog Vaj Tsua, yog Kevin xeem Yaj, Vaj Tsua xeem Yaj, kuv yog Nom Tub thiab Zeb nkawd ib tug nus hlob. Ces kuv zoo siab dhau ntawm kuv mus no. Tus ntawm no yog kuv tus kwv ntxawg, peb nyuam qhuav tos teb chaws Nplog tuaj tau rau lub xyoo ntau no. Thaum ntawd mus ces kuv tus niam ntxawm yog tus nyob nram qab, ob tug ntawd kuv ob tug niam ntawm no, qhia rau nej sawv daws li ntawd. Kuv zoo siab kawg hnub no, zoo nkaus peb kuj tsis coob tiam sis kuv yeej zoo siab hais tias lub tsev no twb peb twb zaum yuav luag puv lawm. Muam, kuv hais rau koj thiab kuv yij neb, kuv ncaim kuv niam kuv txiv thaum muaj 6 xyoo 7 ntuj neb kawm ntawv paus neej tuaj rau lub sij hawm ntawd, neb tau coj kuv tuaj nyob teb chaws Amelikas muaj cuab muaj yim los txog hnub no. Ces kuv hais rau koj hais tias kev hlub, peb hlub thaum nej nyob, peb tsis tos thaum ib pas mus tsis tuaj. Mas kuv hais rau koj muam tias hnub no koj tus mob zoo lawm, thov kom peb ua rooj mov rau koj ces kom koj nyob dhia rhees kaj ntug tag kis kom koj rov qab hluas thiab koj ntsej muag los tshiab, kuv yij los kom lub siab ho kaj thiab, es txhob nyuaj nyuaj siab es tus mob ces zoo, txij no mus ces zoo lawm. Txiv neej txiv yaig hu plig muaj yeem los pov, kwv tij tsa ib leeg tuaj khib txog hlua rau koj es txij hnub no mus koj zoo koj ua ib tug muam zoo es txhob laus es rau siab peb yuav rov qab mus khwv peb lub neej es cov nyob tom qab los tau thov koj muam thiab. Kuv hais rau koj xwb, rau qhov no mus kuv hais rau yawm yij na, yawm yij na, koj txhob tu siab, kuv cem cem tej kuv hais koj tab sis mas koj yeej paub tias kuv suab nrov nrov, tej kuv lam hais tej kuv hais qhov tiag tiag los kuj muaj tab sis mas qhia rau koj yij tias koj yog tus yij zoo tshaj plaws, kuv txiv twb zoo tsis npaum koj. Vim muab koj puv kuv puag Nplog teb tuaj kuv thiaj nyob rau lub neej zoo no. Qhov kuv muaj ob tug zoo niam no twb yog vim muaj neb ntag os, neb coj kuv tuaj na. Ces qhia rau koj yij li ntawd koj txhob tu siab thiab, tej yam ua tsis zoo thov koj zam txim na. Kuv hais rau koj yij ntawd xwb. Dhau qhov no mus phwj qhov kuv tsis txhob hais lus ntxiv lawm. Kuv thov ua tsaug rau yawm yij cov kwv cov tij xws li Yij Lis, Yij Ntxawg, Yij Txiab thiab cov niam thiab kuv niam uas tuaj xeem phau tuaj hais rau nej. Dhau ntawm nej mus hais rau cov txiv ntxawm yawg tub xws li Yij Muas thiab ob peb tus yawm yij tias Yij Zeb thiab tshuav tus tuaj tsis pom kev dab tsi, Yij Npuag Thaiv thiab Yij dab tsi, Tshwj Xeeb yom, thiab cov niam tsev. Kuv thov qhuas nej zaum no yog thawj thawj zaug kuv pom hais tias nej tsis tso nej tus tij laug tseg thiab nej tus niam tij. Cuaj daj yim daj deb los nej tseem tuaj koom, txawm peb noj ua rau li nej tuaj, kuv thov qhuas nej cov kwv cov tij nej sib hlub tiag tiag. Es thov kom txij hnub no yav tom ntej nej sib hlub. Es nej tuaj zaum no mas yawm yij na hais rau koj na, lawv tuaj saib koj lwm zaus koj tau mus pauj thiab os, mas txhob hais tias luag tuaj yus tsis khem luag yus zov qaib xwb na, txhob li ntawd na. Qaib tsis tseem ceeb li yus tej kwv tij, lawv tuaj pauv yus zaum no lawv lwm zaus mus pauv luag thiab, es yuav tau mus pauj zog thiab yus tej kwv tej tij na. Zaum no kuv pom hais tias lawv yeej yog ib co zoo yawm yij tshaj plaws tuaj ntawm no.